Ҫурҫӗр Кавказри хирӗҫтӑру та чылай ҫамрӑк пурнӑҫне вӑхӑтсӑр татнӑ. Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗшӗн пурнӑҫне шеллемен салтаксен ячӗсем яланах пирӗн чӗресенче. Паян Шупашкарти 17-мӗш шкулта вӗренсе тухнӑ паттӑрсене чысласа асӑну хӑми уҫрӗҫ. Сергей Белебенцев, Валерий Терехов, Алексей Романов. Вӗсем виҫҫӗшӗ те Шупашкарти 17-мӗш шкултан вӗренсе тухнӑ. Виҫҫӗшӗ те ҫӗршыври тӑнӑҫ пурнӑҫа упраса хӑварас тесе пуҫне хунӑ. Вӗсене виҫҫӗшне те Хӑюлӑх орденӗпе чысланӑ. 17-мӗш шкулта вӗренекенсем вӗсен ятне манмаҫҫӗ. Аслӑ класра вӗренекеннисем кӗҫӗннисене каласа параҫҫӗ. Халӗ шкула килекен хӑнасем те паттӑрсен ячӗсене пӗлӗҫ. Мемориал хӑмине алӑк ҫумнех вырнаҫтарчӗҫ. Ҫывӑх тӑванӗсен, ашшӗ-амӑшӗн, юлташӗсен асӗнче вӗсем яланах ҫамрӑк юлӗҫ. Паян та салтаксене ырӑ сӑмахсемпе ҫеҫ аса илчӗҫ. 22-мӗш июньте 94-мӗш ҫулта илсе кайрӗҫ. Ҫара тухса кайрӗ. Питӗ ӑшӑ ҫумӑр ҫупатчӗ. Кула-кулах тухса кайрӗ. Нимле хӑрушӑ шухӑш та пулман. Кулса каласа хӑварчӗ. Ӗлӗкхи вӑрҫа ӑсатнӑ пекех паян эсир ҫак числора мана ӑсататӑр тесе. Усаллине кӑтартман вӑл пирӗн нихҫан та. Асӑну хӑмине уҫнӑ чухне те паттӑрсен амӑшӗсем куҫҫульне вӑрттӑн шӑлчӗҫ. Ҫак ҫухату ыратӑвне тӳсме ытла та йывӑр. Кирек мӗнле вӑрҫӑ та халӑх чӗринче ӳт илейми суран хӑварать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Антон Вовк.